Nyoe cerita keu gob. Nyoe keudroe ka leubeh. Ha, pahala jak tuntut ileumèe. Talewat mantong tanyoe di silikeu taboh-taboh pemakaman, maka geuangkat azab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ahli kubur nyang talewati bunoe geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuangkat azab, hana geuazab. Ha, nyan dum ureueng tuntut ileumèe geulewati rot pemakaman nyan, maka azab kubu ahli kubur nyang bunoe geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala selama 40 hari, 40 malam. Ada meudoe kon cit tanyoe kok na teulewat ilèe bunoe. Nyoe keumeujak beuet keunoe, wak peulewat wak kubu kon cit tu. 44 uroe geuangkat ateueh kubu. Ha. Nyoe keuh nyoe, watèe keuneuk jeurat, geuundang aneuk beuet yue lewat. Maka yue lewat mantong, yue tirap-tirap, tujuan yue lewat. Salam warahmatullah. Alhamdulillah. Nyan keulebihan ureueng nyang jak tuntut ileumèe Allah Taala. Ha. Nyan saboh riwayat meunan lam hadis Nabi. Riwayat laén nyang laén geupeugah lé Nabi, teumpat tuntut ileumèe nyan, teumpat-teumpat majeulis nyan meurupakan saboh taman daripada taman syurga. Teumpat-teumpat tuntut ileumèe, teumpat-teumpat majeulis nyan meurupakan saboh taman daripada tamannya syurga. Nyan lam donya ka geupeugah oleh Nabi, oleh Rasul, lam donya nyan taman syurga. Geutanyoe mandum hawa tamong syurga. Hawa tamong syurga, tapi bak taman syurga han tatem duduek lé. Lam donya ka na taman syurga. Ha? Nyan keuh lagèe nyoe, nyoe saboh taman, saboh taman daripada taman syurga. Nyan geupeugah oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe teumpat lagèe nyoe meucahaya, masjid meucahaya, balè beuet meucahaya, teumpat beuet Quran meucahaya. Tapi lagèe tanyoe kalon bintang u langèt meucahaya. Teumpat-teumpat mulia, teumpat-teumpat ibadah kepada Allah Taala, teumpat nyan meucahaya. Maknanya teumpat tuntut ilmu, majlis ilmu, nyoe berarti satu taman daripada tamannya surga. Ha, nyan dum geupeugah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong han tatem taduek dang-dang tamong syurga, han tatem taduek-duek bak taman-taman syurga.